lorsque la surface d'un gris de plomb se referme au-dessus d'elle, et qu'elle sent les fers enserrant ses poignets la traîner vers des ténèbres plus noires encore que les cœurs des hommes qui l'ont sacrifiée, lorsque le froid l'étreint, telle une entrave supplémentaire, et que malgré ses efforts désespérés, l'air qu'elle tente de conserver en elle s'échappe par son nez, sa bouche, les pores de sa peau, son être tout entier se cabre devant la mort qui s'étend, insondable, tout autour d'elle. Elle n'a jamais connu que le sol, âpre et chaud sous ses pieds, et le ciel, immense, au-dessus d'elle. Elle n'a pas sa place dans ce monde de silence, où même le soleil de midi n'apparaît que sous la forme d'un disque lointain et froid. Ses poumons sont deux brasiers incandescents. Ses lèvres se tordent, incapables de sceller entièrement sa gorge contre cette eau algide qui l'envahit avec la lenteur d'un mauvais rêve. Ses mains se font griffes, tentant désespérément de blesser en retour cette masse qui la tue par pure indifférence. Ses jambes luttent, frappent, se démènent, malgré le poids toujours grandissant des fers. Chaque instant qui passe brûle comme un éclat de haine. C'est alors qu'elles arrivent, souveraines des profondeurs abyssales. Leurs cheveux ondoient sous la caresse des courants. Leurs lèvres sont de corail et leurs ongles aussi délicats que des perles. Elles se massent autour de la nouvelle venue, froides, caressantes. Elles étreignent ses épaules et sa taille. Elles pressent leurs écailles contre ses jambes nues, mettant un terme à leurs gesticulations désespérées. Hush, petite sœur, murmure-t-elle. Hush, il est trop tard pour lutter. Leur queue puissante l'entraîne, plus sûrement que ses entraves, à travers les ténèbres. L'air s'échappe de sa bouche, par goulées entières. Son corps s'arc-boute. Hush, petite sœur, murmurent les sirènes, la douleur passera. L'eau pèse de tout son poids sur son corps malmené. Elle voudrait abandonner maintenant, écouter leur voix, rendre les armes. À quoi bon lutter? Surssurent les dents de nacre. À quoi bon geindre et pleurer? La mer n'a pas d'oreille. Tes larmes se perdent dans l'immensité salée. Mais l'air refuse de quitter entièrement ses poumons. La brûlure s'étend dans sa gorge, dans sa langue, derrière ses yeux. Elle se consume au cœur de ces ténèbres glacées. Alors, prises de pitié, elles enserrent sa poitrine. Leurs bouches, l'une après l'autre, se posent sur la sienne. Elles aspirent les bribes d'air qui retenaient encore le souvenir de la surface en elles. Leurs doigts fins pèsent sur ses épaules et ses hanches. Elles l'emportent avec elles, toujours plus vite, toujours plus profond. L'eau envahit finalement sa bouche, son nez, sa gorge. Elle apaise enfin le feu qui l'a ravagée. Dans la même goulée, elle meurt et renaît. Ses lèvres s'écartent en un sourire. Elles ont pris la teinte du corail, de même que ses yeux ont maintenant la clarté de la nacre. Ses cheveux ondoient dans les courants, au même rythme que ceux de ses sœurs. Ses jambes se resserrent et s'unissent, en partant de sa taille, pour ne plus former qu'un seul membre, orné d'écailles diaphanes. Comme honteuses d'avoir eu l'audace d'enserrer une divinité, les entraves cèdent et choient avec lourdeur vers l'infini silence. Ses sœurs arrachent les guenilles qui restaient accrochées à tour de son torse et de son cou, puis, d'un seul mouvement fluide, la propulsent à leur suite dans le sillage du bateau. Maintenant, petite sœur, murmure l'une d'elles à son oreille, maintenant vient le temps du châtiment.